ပြည်သက်တရားလုံးမင်္ဂလာပါခြင်းလက်တက်ရန်ကုန်မြို့ကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်မဖတ်ပြပေးချင်တာကတော့ကလတီပါပလေးချင်းအယူမူပါဖြစ်တော့ဆရာကြီးတကုံချွေမြကြီးမနှင်းစီနဲ့ထူးဆန်းသောအချက်ဝတ္ထုများစွာဟောထဲကမှာကာမေတုပြပွေမှုဆိုတဲ့ဝတ္ထုတို့လေးကိုဖတ်ပြပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ခြင်းဒီဝတ္ထုတို့လေးကိုမဖတ်ပြခဲ့မှာကျွန်မတို့ရဲ့ ဒါဆိုရင်တော့ဝတ္ထုတို့လေးကိုအခုဖတ်ပြပေးလိုက်တော့မယ်နော်ကာမေတုပြပွေမှုမောင်စင်ကြံကြီးအိမ်မှာတလုံးများပြဆောက်လုပ်ထားပြလဲရင်အောက်ထန်၌အကရံမကြည့်အပေါ်ထက်သာကြည့်တော့တောအင်္ဂလိပ်ဖြစ်ရင်ငယ်သူဆောက်လုပ်ထားရခြင်းမှာလူဤဘေးနေတာမဟုတ်တာရတရစံတို့ဤဘေးမှာလဲကာကွယ်ရန်ဖြစ်လေသည်အင်္ဂလိပ်မှာချွေလီကြောင်း၏လက်တက်တစ်ခုဖြစ်သောဆောင်းဘေးတစ်ခုတွင်ကြည့်၍ဆွံ့နှုံများထ
လီချောင်းပြားကြီးဘုံငွေဘာမပိုင်တတော်စကန်တစ်ခု၌တည်ရှိပြီးလည်းယင်ထိုနေရာမှာတခါတရံကြားများပင်လာရောက်တတ်သည့်အတိုင်းသစ်များပေါ်များသောနေရာ၌မိမိစိတ်တိုင်းကြဆက်လုပ်ထားခြင်းဖြစ်လေသည်အင်္ဂလိပ်ပညာတတ်တယောက်ဖြစ်၍ဒုတိယမန်နေဂျာအဖြစ်ဖြင့်ထိုစကန်သို့ရောက်ချိန်နေသည်မှာသုံးနည်းခန့်ချိန်ခဲ့လေပြီရုပ်ရည်အားဖြင့်ထထချမ်းချမ်းချီသူတယောက်ဖြစ်ပြီးလည်းယင်မျက်နှာမှလည်းခက်ချင်ချင်းခက်ချိုချိုထားတတ်သည့်အတိုင်းလိုင်းအောင်ငယ်သားများ၏ကြောက်ရွံ့ရွံ့တဲ့ကျန်တာမကချစ်ခင်လေးစားခြင်းကိုလည်းခံရသူဖြစ်၏အသားမှာအနှဲငယ်ညိုလျက်ထူထဲသောမျက်ခုံးများလည်းကြည်ရရင်းမျက်ခုံးများမှာအောက်မှာနှစ်ချိုင်းတောက်ပသောမျက်လုံးအစုံအပေါ်ယံအမြင်အားဖြင့်သဘောကောင်းဟန်လက္ခဏာချီခြင်းတည်းတတိချီခြင်းမဟုတ်မခံတတ်ခြင်းတစုံတရာကြံစီကပေါပေါရောက်ရောက်ကြံတတ်ခြင်းလက္ခဏာများကပုံမထင်ကြားလျက်ကြည်လေသည်အရွယ်အားဖြင့်30ကျော်မြပင်ချစ်ပြဖြစ်တော်လဲလူပြိုကြီးအဖြစ်ဖြစ်ချိနေရကအချို့ကမောင်ဆိုင်ကြိုင်းမှာမိမကိုမုံသီးသောသူဟူ၍လည်းကောင်းအချို့ကအကြိုက်ကိုမတွေ့တဲ့သက်ဖြင့်စောင့်ဆိုင်နေသူဟူ၍လည်းကောင်းအလုသမားများ၏အမျိုးမျိုးဝေဖန်ပြောဆိုခြင်းခံရသူဖြစ်လေသည်တလုံးအင်္ဂလိပ်၌မြေကြီးမှအပေါ်ထက်သို့တက်ရန်လေကား9ထက်ရှိ၏လေကားတစ်ထက်လည်းရင်14လက်မခန့်မြင့်၍အပေါ်ဆုံးတစ်ထက်တွင်မှ10လက်မအမြင့်ရှိရာအချို့အကြိုက်မကြုံများမကတတိကင်းမဲ့သူတိုင်းအပေါ်ဆုံးလေကားထက်ကိုခလုတ်တိုက်၍လက်တက်လေသည်လေကားတစ်ထက်မှကြည်လည်းရင်အင်ကြီးခန်းဝရဏာကိုပြက်၍မောင်စင်ကြိုင်အိတ်သောအိတ်ခန်းကိုမြင်ရ၏အကန်ဝါတွင်အတော်အတန်ထူထဲသောခန်းစည်းတစ်ခုကိုလုံကြုံစွာတက်စင်တိုင်းထိုခန်းစည်းကိုတက်ခြင်းရွေချက်မှအပြင်မှလေဝင်ရန်နှင့်မှန့်ခြင်းရင်စသောဘိုးကောင်များကိုလည်းကာကွယ်ရန်ဖြစ်လေသည်တနေ့နေ့တွင်ယခုကဲ့သို့အသုံးချရလိမ့်မည်ဟုကမိတိအခါများမတင်ခဲ့ခြင်းခန်းစည်းကလကမှအပြင်မှအတွင်းဘက်သို့ကြည်လည်ရင်အတွင်း၌ဖြစ်ပျက်နေသည်ကိုလုံးဝမမြင်ရခြင်းအတွင်းမှကြည်လည်ရင်ဝတ္တဝါဒများမြင်ရသည်မောင်စိန်ကြိုင်သည်အိယာနဘေးကြီးသပွဲပေါ်၌အသင့်ရန်ထိုးပြီးချော်လုံးမိတနက်ကိုတင်ထားကရန်သူအားစောက်ဆိုင်လျက်ကြည်လေသည်ငါကလက်မိုးရင်သူကတော့မုတ်ချပြပြီးသားပဲဒီတော့နောင်ခါလာနောင်ခါစည်းပေါ်ကွယ်ကိုကဥအောင်တွယ်မှပဲဟုတကိုယ်တည်းရေယွန်းရင်မောင်စိန်ကြိုင်သည်အံ့ကျိတ်လိုက်၏မောင်စိန်ကြိုင်ကချောင်းမြောင်းပြက်ကန့်ရန်စောင့်နေသူမှာတက်ကုံတဲ့ကိုဘထိန်ဆိုသူဖြစ်လေသည်မောင်စိန်ကြိုင်နှင့်ကိုဘထိန်တို့၏ဇလံကိုဤနေရာ၌ရေးသားဖော်ပြရပါယံကိုဘထိန်မှာတက်ကုံတဲ့တယောက်ဖြစ်၍လုံငယ်သော6လခန့်ကဇနီးဖြစ်သူမဝင်းကြည်နှင့်အတူဘုံဝေဘာမတစ္ဆကံအထံသုံးမိုင်ခန့်ဝေးသောတစ္ဆိတ်သို့လာရောက်နေထိုင်ကြသူများဖြစ်လေသည်မိမိကရံရာချိတာသောတစ်တော်ကလေးတစ်ခုမှတေအနှန်းငယ်ကိုချွေလီချောင်းအတွင်သို့ချကစီးပွားချနေသူဖြစ်သည့်အတိုင်းကိုဘထိန်သည်ဖခင်ဤလံငုံကိုတွတ်တက်ကြီးပွားစေရန်တကြောင်းအမဲလိုက်ဝဒနာပါသည်ဖြစ်တဲ့ကြောင်းတော်တဲ့သို့လာရောက်နေထိုင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်မောင်စိန်ကြိုင်သည်တခါတည်းရန်အလုံးမခွင့်ယူလျက်အနီးအနားကြီးတောများတွင်အမဲလိုက်လျချသည့်အတိုင်းတနည်း၌ကိုဘထိန်နှင့်တော်ရဲ၌တွေ့ဆုံပြလျက်မိတ်ဆွေဖြေကကိုဘထိန်တစ်အလောက်စကန်သူကိုဘထိန်ဖဲ့ခေါ်ကြအရာရောက်ချီခဲ့၏ကိုဘထိန်စကန်သူရောက်တော့အဲကလောက်ကဝတ်ကြည်ပြွန်လာသောမဝင်းကြည်သည်မိမိယောက်ျားနှင့်ဝဒနာတူလာသောမောင်ဆိုင်ကြိုင်အားလောက်ကပြူငိုင်းအခန်းလေးသည်ကိုဘထိန်မှာအသက်40ခန်းများကြီးပြီဖြစ်၍အတော်အတန်ကြဲတန်းသောရုပ်လက္ခဏာချီအရက်ပူပူပြပြန့်နှင့်မိန်းကလေးတယောက်၏ကိုလုံးကိုပေါင်းမြသားချီတော်လဲတောက်တန်းတန်ဆွမ်းသည့်ကိုအင်ကချီလေသည်မဝင်းကြီးမမူရင်ဆဆအမှုရခြင်းလည်းရက်အသက်အစိုက်တဲ့ပိုသေးသည်မဟုတ်ချင်းယောက်ျားများဆွဲမတ်တက်သောငရကိုကိုခေါ်သည့်ပုတ္တရမျိုးချစ်ပြလည်းရင်အမြန်အပြည့်လင်းယောက်ျားအားကြောက်ရွံ့ဟန်လက္ခဏာချစ်တော်လဲအလွန်ကြောင်မူပါသောမျိုးလုံးများချစ်လေသည်ကိုပါတဲ့နီကိုစင်ကြိုင်နှင့်မိဖွဲ့ကမိမိတက်နိုင်သည်များသောအရက်များဆက်သားကြောင့်များကြက်ပောင်ကြောများဖြင့်ဧကန်လျက်ချစ်ရာလင်းအလိုက်ကိုတည်သောမဝင်းကြီးကလည်းဧည့်သည်အားအရက်ကိုငှဲ့ပေးခြင်းကြက်ပောင်ကြောများကိုအယိုးထွန်ပေးခြင်းစသည်တို့ဖြင့်အဝတ်ကြေပြောင်းအားပြုစုလျက်ရှိကြလေသည်စားတော့ပြကြသောအခါနှစ်ယောက်သားစကားလက်ဆောင်ကြလျက်ဒေးနိုင်ထိုးသည်ကိုပင်မသိခဲ့ကြချေ
Nazoni, Kubatenga, Tamisavi, my Bian Biodole, Monsen Dandy, Yimbele, not the Nigger Navy, the Kau Lageba Omiu, a Jam Piaga, Nanning Hana Ilaudi, Mimisa Kando Bianga Lady. Today, a Kaunaimu, a Dobin Jinina Jalaye, Monsen Yanga, Hindada Pi, Lubioji Piaja, Mawinjima, Molamian do Piaja di Jalebi. Mawinjiga, Monsen Yango Zagabio Yari, a goji huye, Takonza, Nakonza, Kosa Bulevi. Tadia, a Kaunai, Monsen Dandy. Kopate no Sagandu, Mendazi, Duayaya, Kopate Amadu Debi, Tanahi Kamia Sound Yai. To Adrin, Loko Gondo, Mawenji, Mousen Jaya, Ran Ayapi, Ekami Buya, Mousen Janga. Matafias in Mawenji, Lafayi Jangali Lazo in Tobabi. Pachelule, Goji, Aya Jo Amyamatabau, Torema Nialo, Jama Yadwen, Nene Baba Lodava. Kopate no Garo Mohu, Amyewe, a Goji, Papi the Levia, Yau Jave, Pamarum Pibau. Oh, Dade, a goji pin like that since he got here. They gone away a goji, eh? Now, quite see that Daya did it, a cook gong gongji as a salabi. Now, Tadro Madaneno, now come winning tolabi. Since Ora, one of the yeji, eh, Mwenji? Maji Melina, meow. Okay, a goji look up body marble. A goji look on maniga. Send you near a mamma hobe. Dadam, see a money party, a mere tire aga. Dillo kunida a miaji jesu de mari a goji, eh? Dillo Bolly, a Nijan Sura, then I kuni yarabo. To a jane, the pay jane, Sata jaumia, moted damia yaulagi. Mawinchi is the na a die, mousen jai, la pay jan dolaya chili. Then I came ya, jado eka, go bat him pian yaulagi, the udaro di, la pay jan tawi, a dobin zagalas on jalaya chili di. Go batting, siguram ya dekin laye. Joe sent he jiro, come ya pay that sin, tata tua bibia. Take Jesu de nave, now le ago biadi. Dino Jesu de jam hope baubia. Then a room are a poor body. Bamazo Lura Biobo. The page and the dominie no, ya. Digan here, come ya, Tamisavi, my jayame. Maluba nebia, a match at Havare. Tueka, Mawinji got Javiavi. Nebao, a good ego, but you got Tamis at Rile. Catching Galita, call Hale Mawinji. I said, up your gong yella. Jau joyon lau, I loop joyon lau, doare. Go batinga. Hey, Winnie, my dear lady, a corner gong jogue. Bio me, Manaka, Chatare, Chenye Hine, Sata Jago, Chidem Hola. She fired a cobade, Gabi Pione, the new desires in Nam Chide, eh, Gone, Deloso and Tamimi Mabogue, Lohi, Naro Salavi. Mawin Gidi, Mibojan do Gwendavina, now you work at Jaledo, Enchido, Tamimwa at the Yalabina, Mousen Jandi, Cobatina at Dutamin Sayali, Mousen Yanga, Mawin Gia, Takare, when you say and Codole, Mawin Giga. အတက်တန်းညံ့တဲ့ပြည်ယောက်ျားနှစ်ယောက်သာခြေဥစွာစားကြရလေ။သမင်းစားတော့ပြီလဲတော့ကိုဖားထိန်နဲ့မောင်စင်ကြိုင်းတို့ဒီအိမ်ဦးခန့်ကြီးရွှေပြင်ကရထိုင်များပေါ်တွင်ထိုင်ကတလုံးငန်းအကြောင်းကိုအတော်ကြာနှီးနှိုးပြောဆိုလျက်ရှိကြကုန်လေ။ကိုင်းကိုဖားထိန်ခမည်းတော်လင်မရတော့ကြောက်သမင်းစားဖိတ်ရမယ်ဗျ။အခုလာမဲ့တနင်္ဂနွေနေ့မှာညစာဟိုမှာစားရမယ်။ဒုက္ခမချပါနဲ့ကိုစင်ကြိုင်း။လဲနဲ့လာ
ကျောက်ထမင်းချက်တဲ့ကောင်းလေးချိပါလေ။ဘာရင်ချက်ပြီးမှလဲချင်းကျောက်ဦးကျော်နဲ့အာလူပြုတ်ပဲလား။ဟဲ့ဟဲ့ဟဲ့ဒါပေါ့ဗျာ။ထို့နောက်ကိုစင်ကျိုင်းကအတင်းဖိတ်မနာကပြုတ်တဲ့ပြေနောက်ဆုံး၌ကိုဘထိန်နေမဝင်းကြီးတို့မှကိုစင်ကျိုင်းဖိတ်ကြားတဲ့အတိုင်းလာရောက်ရန်တဘောတူရလေ။တနင်္ဂနွေနေ့ညနေဆောင်၌ကိုဘထိန်နေမဝင်းကြီးတို့သည်လက်တစည်းဖြင့်မောင်စင်ကျိုင်း၏အိမ်သို့ရ
alove ejan te se do ne ya phin le di ko ba dai ni tatun tin si ywe ni do chang kle ko la gan chang na be ji chong mya paw rin chwin myu pyan tan la ya chi do ngak kle mya ko la gan chang sa ji nwa mya nai jet sa la ya chi do ye wan ban mya ko la gan nge mo chi chu ga eng kle yi la pa ta ya do paw win jin ko chi chu ywe ma kon nai aw chi le ni ya ja de pyo ko sain jai hin li ya im ma dan paw da be kha mya ain na ma chauk ta kha la pye au me ma lou ba nai sa ya yi ဒီကောင်လေးကိုကျွန်တော်ကဘေးမှန်ပေးထားတာပါ။အော်ဟုတ်လား။ဒါဖြစ်ရင်တနေ့လောက်ခမားနဲ့ကြုံနဲ့ချောင်းပြတ်တက်ပြီးပြစ်ကြရအောင်ဗျာ။စိန်လိုက်ခမား။ကျွန်တော်ကတော့ဘာပဲပြစ်ပြစ်လိုက်ပြီးသားပဲ။ဒါပေမဲ့တနေ့ခွေနေမှာဖြစ်မယ်နော်။ကျွန်တော်ကဒီနေ့မှမှအားရကိုပါတယ်။ဟုတ်တာပေါ့။ခမားသဘောကျတဲ့နေ့သွားပါမယ်။လှဲကိုအိမ်ဝန်းထဲသို့ဆက်သေးပြီးနော်။မောင်စိန်ကျိုင်းဒီဧည့်သည်များအိမ်မော်ဓာတ်သို့ခေါ်ခဲ့။မောင်စိန်ကျိုင်းကခြေဆုံးမှတက်ပြီး၎င်းနောက်မှမဝင်းကြီးကလိုက်ပါပြစ်လိုက်ရင်ကိုဘထင်ကနောက်ဆုံးမှတည့်၍လိုက်ပါလာသည်
อ่ะบอกตรงเลยก็ได้อาจารย์กูว่าเดี๋ยวนี้ข้าเล่าใจอยู่เชื่อตัวให้ทุเรศมีแก่ตัวเพื่อตัวยาเมาเซียนยังแล้วมีแต่เพื่อดามเมาอย่าเลยเจ้ามาแต่ตายยากันเลยดิเมาเซียนยังอ่ะอันนี้ไงเปลี่ยนเลยตัวเอกะเมื่อวันจีกันเปลี่ยนเว็บเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยน้องสาวนายกูว่าเถียงกับว่าย้อนน้อยเยี่ยมมาจ้าร้อยกูว่าเถียงอ่ะอ่ะบอกตรงอ่ะเจ้าก็เนี่ยนี่รักกูเปล่ากูเปลี่ยนเลยอ่ะกูเซียนยังอ่ะเขาเจ้าเปล่าเอ
ဟိဗရန်ဒာကြီးကျင်ကလေးထိုင်များပေါ်၌ထိုင်မိကြတော့အက်ကမဝင်းကြည်သည်အိမ်အနေထားနှင့်တကွာတည့်ရတန့်ချင်းမှုမရှိလာတော့အင်ကျဲ့အေကန်နှင့်အတွင်ကန်းများကိုတစိမ့်တစောင်းချီချိုလျက်ချင်းလေပြည့်စုံမဲ့သူကင်းမဲ့သည့်အခြေအနေကိုဂယုနာတဟန်ပြီးအကဲခံချီလေသည်မကြမီတပည့်ဖိုးတော်သည်အေကန်ချင်ရင်ပန်ကြီးထမစားကန်းတွင်ထမင်းပွားပြင်ဆင်ပြီးအသင်ချင်နေလေသည်ကိုင်းကိုဖထိန်လာပြူမဝင်းကြည်ဟုတ်ကဲ့ပူနေတော့ဟင်းလျာများမှာအငွေ့တထောင်ထောင်ပြည့်ချီလေသည်အမဲဟင်းလျာများမှာစက်သားစီပြန်ချက်လက်တလုံးဟင်းကျို၆သီးတုံးနှင့်ငပိကျော်ဖြစ်ကိုင်းကိုဖထိန်မိမ့်စားနော်မဝင်းကြီးကစက်သားရင်ထက်ထက်ပါအောင်ဟွန်း၆သီးတုတ်ကတော့ငပိနည်းနည်းများသွားတယ်ဗျဟိတ်ဖိုးမင်း၆သီးတုတ်ကငပိများလာကြီးကလားကွယ်ထို့အခါမဝင်းကြီးကဝင်ဟိယောက်ျားကလေးဒီလောက်ချက်တဲ့ရင်တော်ရောပေါ့အကိုကြီးရဲ့ဟုစကားဖာလိုက်ရလေသည်သမင်းစားပြီးတော့အဲကအဲကန်းစပွဲပေါ်တဲ့နန်းတာဘူးငပြောသည်မုတ်တစ်တာစပြစ်သီးကြောင့်နဲ့ကော်ဖီများအတင်းရောက်လာ၍သုံးဦးသားတို့သည်စကားတပြောပြောနဲ့အချိန်ကုန်မှန်းမသိကုန်ခဲ့၏ငါးနာရီထိုးလိုက်တော့မဝင်းကြီးကကိုင်ပြန်ရမယ်ကိုဖထိန်မိုးချုံနေမယ်ဟုပြောလိုက်တော့ရဲ့ကကိုစိန်ကျိုင်ကခဏနေကြပါဦးလေရောက်တဲ့အခိုက်နေရတာပြီးတော့လာလဲအချိသားပဲမဟုတ်ဘူးအကိုကြီးပြန်မအိမ်မှာစိတ်မချဘူးတက်တော့ဘက်ကလူတွေကအိမ်ကိုအမြဲတမ်းဝင်ထွက်နေကြတာဒါထက်ကိုဖထိန်တို့ဘဲတော့တနက်ပြစ်သွားကြမှာလဲနောက်တနည်းဝင်နေပေါဟုတ်တယ်မို့လားကိုစိန်ကျိုင်ဟုတ်ပါတယ်မဝင်းကြီးပါလိုက်ခဲ့ပေါမဝင်းကြီးကယောက်ျားမျက်နှာကိုကြည့်လဲရဲ့ဒီရတော့ကိုဖထိန်ခေါ်ရင်လိုက်မှာပေါ့အကိုကြီးရဲ့ဘယ်နဲ့လဲကိုဖထိန်မဝင်းကြီးပါခေါ်ခဲ့မယ်မဟုတ်လားသူ့တဘောပါပဲဗျာကဲသွားကြစုထို့အချိန်၌ဖိုးတော်သည်ထက်သမားထံသို့သွားပြလဲရင်နွားများအတင့်တထားရန်ပြောပြီးပြန်လာပြီးဖြစ်ရကသုံးဦးသားတို့သည်စကားလက်စမပြတ်ဘဲနှင့်အိမ်အောက်သို့ဆင်းခဲ့ကြလိမ့်လေကားရင်းသို့ရောက်တော့အကကိုဖထိန်သည်စစ်ကရက်ဘူးမိကျန်နေရသည်ဆိုကအိမ်မော်သို့ပြန်တက်သွားရာအပေါ်ဆုံးလေကားတဲကိုတိုက်မိတဲ့ပြည့်တို့တော့လဲသွားရမောင်စိန်ကျိုင်နဲ့မဝင်းကြည်တို့မှအောက်မှပြောင်းလိုက်ကြ၏မောင်စိန်ကျိုင်မှာအင်္ဂလိပ်စံတန်းတော်လဲမဝင်းကြည်သည်အတန်များထွက်အောင်ရေမောလဲရကိုဖထိန်တို့များဘာမှကြုံမဆိုင်ဘူးဒီလေကားပဲအသွားပြန်ကလုတ်တိုက်နေတယ်ဟုရေမောရာမှလှမ်း၍អော်လိုက်သည်ထို့နောက်လင်မယားနှစ်ယောက်တို့သည်လဲပေါ်သို့တက်ကြပြလဲရင်မောင်စိန်ကျိုင်အားနှုတ်ဆက်၍ပြန်သွားကြလိမ့်ဤသို့ဖြင့်မောင်စိန်ကျိုင်သည်ကိုဖထိန်ဇနီးမောင်နှံတို့နှင့်စစ်ကြွန်းတဝင်ရှိခဲ့ရာတော်ထဲမှစင်ထင်းများခုခဲ့သောတက်ခွပန်းများရလဲရင်မဝင်းကြည်တန်တို့လူလို့ရပို့စေခြင်းအလဲတော်နေများတွင်တဦးအိမ်တို့တဦးအလဲပဲလာရောက်ကအများအပြည့်ထမင်းများစားတော့ပြီးများပြန်လေးချီခြင်းစသည်ဖြင့်ငယ်ပေါင်းကြီးပေါ်များကဲ့သို့တဖြည်းဖြည်းခင်မင်းရင်းနှီး၍လာခဲ့ကြလိမ့်မောင်စင်ကျိုင်အိမ်တို့ကိုဘထိန်တို့အလဲပဲလာရောက်တော့အဲကမောင်စင်ကျိုင်အားအမြဲလိုပင်တွေ့ရတော့လဲမောင်စင်ကျိုင်ကသွားတော့အခါများနိုင်မူကိုဘထိန်အပြင်တို့ထွက်နေသည်ကများသည်ဖြင့်တခါတည်းရင်မဝင်းကြည်နှင့်သာစကားပြော၍ပြန်ခဲ့ရ၏တကြိမ်နေမောင်စင်ကျိုင်သည်ညနေ 9:00 နာရီအထိဆောင်ဆိုင်နေတော့လေကိုဖထိန်ပြန်မလာသေးတဲ့ပြည့်မဝင်းကြီးကအလုံးအာနာကြောင့်ပြည့်စကားပလင်ခံ၍ပြောတော့အဲကမောင်စိန်ကျိုင်ကအာနာကြာမရှိပါဘူးမဝင်းကြီးကုံတယ်ဆိုတာလွတ်လွတ်လပ်လပ်လဲနိုင်တာပေါ့ကျောက်တို့သားလက္ခဏာစမို့အလုံးချင်းအားလက်မှလာရတယ်ကြားလို့နားလို့အခွင့်ယူတာတောင်အထက်လူကြီးမျက်နှာရိပ်မျက်နှာကဲကြည့်ပြီးမှယူဝင်တယ်ကုံတယ်လွတ်လပ်တယ်ဆိုတာကတော့ဟုတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လဲလုံးတော့မကောင်းဘူးမဟုတ်လားအကိုကြီးရဲ့အိမ်မှာလဲဟောရီထမင်းချက်တဲ့ကောင်မလေးနဲ့ကျမတယောက်တည်းချီတာသူကဘလို့လဲတာလဲစုံလို့ပါပဲကြီးတက်ကောင်းအိမ်ကိုသွားတယ်ဖောင်တကြီးအိမ်ကိုလည်းသွားတယ်တခါတလေစင်ဦးစည်းတွေအိမ်အောင်သွားသေးတယ်အိမ်ကိုအကူကြီးကမလဲတတ်ဘူးလားမလဲတတ်ပါဘူးဗျာကျုပ်တို့စကမ်းမှာဒီမှာတည်းလဲစရာအိမ်တွေပေါ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့ကိုတော့ဘယ်မှမသွားဘူးအာအာချင်းရင်စာအုပ်ဖက်တည်င်းစာဖက်မဖက်ချင်းအိတ်နေတာပဲဒီကိုတော့မဝင်းကြီးတို့နဲ့အင်မတန်ခင်လို့လာမိတာမဝင်းကြီးရဲ့ကျမလည်းအိမ်ကိုအင်မတန်ခင်တယ်အင်ကဘဲမှမသွားခြင်းအကူကြီးနဲ့တိတ်တူတာပဲလူပြိုဘွားနဲ့တောင်အင်ကဘဲမှခွာမသွားခြင်းဘူးဆိုရင်မိမများရရင်တော့အိမ်တိုင်နဲ့ကက်ပြီးတန်ရိုက်ထားရုံပဲဘာများဒီလောက်စကားလက်ဆောင်ကြားနေကြပါလိမ့်ဟုသောကိုဘထိန်အတန်ကိုကြားရသည့်ပြည့်နှစ်ယောက်သားတခဏမျှအံ့အားသင့်ရင်းနေမိကိုဘထိန်ဤအင်ကြီးပုံနာကွယ်၌ဖနက်ကိုချုပ်ပြစ်လဲရင်အဲကန်းတို့ဝင်လာလေသည်ဘာမှမဟုတ်ပါဘူးဗျာကျွန်တော်ဟာအိမ်မလန်တက်တဲ့အကြောင်းပြောတော့မဝင်းကြီးကကျွန်တော်မိမရတဲ့အခါကြရင်
Chanogu, Enaima Tana Kabi, Hedadalo Nimabe, Sura Ajang, Piovi Yene Jaraba. Mawinji, the Governor Pioyan, now please on the Wendwali. Now Pimmy Boganedo, Mawinji Wendado Ega, Kobatenga. May Mam Yaha, take a dabbeview. A local Zanet Dwarale, lay a petty tenido rababe. Yakja Sura, a jansi Nesuro, Doya Layarabe, ya. Hot Abba Kobade. Dade. Now, the new name, Penelevu, General Rumapi Dodaya Ola. Still to go at them back to Saint Jan. To a jay, Mawenji, coffee mia, you la devi, Kova denga. Now, the new name, Napi, your ways or Tajami, a jam, Tamea, Mawenjiga. A count dave, Kova de, Jamarule, a dave. Savo, Tapuro, Menan, so so tavi, such a tie or more. Pay a change General Tajamale, who must in Yanga, Milaya, Kova denga. Come ya, Laya, Umasuro. Conana is in Ivobia, Savo, Tapu. Come ya, Bama, you malane, no? How dare a goody? Bama, you gane. Savo tafo, Jamaruga, along down when you bade. Tona, Mosanga, Tony, Rin, and Necoranai, a yaw, Nini layami, a jam joy. Go batting, Mimido toyami, Niyama, Ninyado, don't my gun with on the yardry. Alone talk on you to that dochomia, Wayanga, a lady, Alia Kaidea, and Nangai Naza Kanji, Yanta Kuchi, Jam, Yayim Yabadri, the Pinji Miachi, Yin the Payamia, all night. Sagan Chapido, Namiago, Piacayan, Chitown, and Piazo Lady. Copy Miago, Dabina, Mosin Jane, Copatendo Lemea, and of Zabilan Piangeli. The new Nido Yado Eka, Mosin Jani, and now colonize an army neighboring, Copatendo, Endo Yali. Ningo, Copate, in the better yaw, then they long tenant to die and be a cabina, a model that lady. Tona, Mimi, you get all, Mandeta don't only, Pamon Miago, Ray de Mato, you be lady. Alega, look at Chabi, you like a good yale. Dogajara by home lay, Bobby Sayara wa Mawindi. Kobatin de Yago, do the very dog on it, tie only a goody. Madame, Kobatini, do Nayago call you a mother dalali. Dear gong Nayago, coga oma, ya. Cogera bolly, a poyarabe. Tona, Toredo, you doyan, Tamin Jamia, Tamu la Paye Bumia, as I thought of web you see Miago, the Veda Yaga, Tabubia Tania Lagang, Tanam Miago, Tania Lagang, your chains water kajali. Kobatema, Kagi Bambido. Kagi chala to go with you, Salomu the Nago, Kanai to Rai. Mamsen Jaimaga, Migo Yang, Chala Chigo Wiga, Napia Yang, the Galapami to go with our lady. The Nago Muga, the Abbey Mateve, Nagang Adan Cabadrin to Rai. Jio Jay, a year among Kanda Dumyama, Bami Tune, Jivi Kandala, by Twee, Pu Aini Dumyama, a two a chain majalaji. Kobatani, Mamsen Jainuma, Sinu Yanido Eka, Mamsen Janga, Kobatin Bacon Borin, the Mentata Kam Mulaya Chilady. Don't mind Ganka Yigo, Chichin Chaya Jemma, a Jin Yabi, Yau Jamia Adre, Matang Dala Dole, Mawinjima, Adobe, Asayu Laya Chai. Tony, Lenwe, Saminika, a Bampi, the Pay the Quasi, Dobby Nama, Kajisa Jaya Lady. Govadin Saganchami Sudoni Yado, Gona Yguetta da Loudin, Yau Javi, the Pinje Jimia, Audin Sagancha Jale. Yigama, Sagancha Doni Yane, the call Louda with Dole, Chongimia Gweni Devi, Mamiaji. Takanamia, a more bampi jabina, Kobadini, Mosin Jainodi, Tanamia Kuzi Tanga, the Veda Yawni Tadwajaya, Mawinjiga, the Veda Yawni, Sawa that way, Miago, Jensen, Janyaka lady. Sanai too loud in Piao Lajay, Kobadanga, Jiwamba Nagane, Sanai Tongango Yaga Bilay, Mosin Janga, Roger Nagami, Jiwamba Tonga Yajiga lady. Mawinji, Mimi Atin Chapio Dado, Tamay him Yango, Kuka Jimuya, Mosin Janga, Mawinji, Laya Miago, Chimui, Makona Anchike. Mawinjigam, Mimilaya, Gonlavi Mahobe, Salon the Akainin, Tonjai Dojanda, Menja Jimpia Jamne, Biobia Lady. Tamimia Sada Bido Ega, Dayedamo Ejabino, Nian Nirin, the Naikamia Tajabi, To Ajay Naimu, and Nakingala, Piakavi Maya Javi, Kubatenga, Dojada Gong Yavi, Mosin Janga, Jimwan Vena Gonda Yajiga Lady. Deyando Ega, Lina Etobi, Bibi, Don Hudaro di La Peggy, Pizakumum Yavi, Taujabino, Lina Equadian Pianga Jai. Abiana, Pika Yajido, Gamiago, Taminja Miane, Adu, the Bena Yoga, Walombia, Soviet and Bilayan, says Oma Dwajai. Mawenjiga, Lagano Nama, that's young little Longo, Yuayi, the Pibia Chow Dwai, says Oma Dwado, Atanamana Yadoma, the coat the Madu Jamiaji, Adai, William Yago, Ben Taya Dole, Mawenji, Lavi Mamina Ome, Sima Dwaliachi. Mosin Jandile, Mawenjia, Midi Ajemazu, Mina and Janti Dine, Tanako Tanga, Kabibia, Ben Chowi Lai. Go bate, mamma, now jadi, you must I be. Takada, and a veggie chumbo yama, Mamiap gender dwadi gobe, Amlo, Amiap jega, now a door with which and ye kay. Tony am yuri, takada, Yagu langalim yama, deva, Ludwalam, who you may see dole, Sima, Dwanendo,
ตะกอดตะมาเนี่ยเอาดูมาตัวเจ้าตัวตุ่มยาจีจ้าดีอันใดอาจจะเนี่ยนายเลี้ยงยาโกเฉยตัวยามาเว้นจีดีตะกอดโน้อะเนี่ยจีมาเบียจีเบน้ำมาไหลบาลเลยจีทุนยามยามาช่างบ้านด้วยช่างบ่มยาจีวีอาจจะไปด้วยอารมณ์จีตัวตะเบียนจีมยาเฉลี่ยดีอาจจะตะเบียนจีมยานายเนื้อมยาดีอาบอมาโจมยาสระตะแก่ตัวตัวยาจ้าเลยจีย่าเอาเฉยนายอาจจะอาจจะช่วยเลยจีมาเว้นจีดีตะเบียนจีตะเบียนมาจ้าเลยจีตัว หน่วยบริมีเงี้ยอย่างปังป่วนกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กูมีอาเดบีกางบ่มาเชิงกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กูมีอาเดบีกางบ่มาเชิงกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กูมีอาเดบีกางบ่มาเชิงกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กูมีอาเดบีกางบ่มาเชิงกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กูมีอาเดบีกางบ่มาเชิงกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กูมีอาเดบีกางบ่มาเชิงกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กูมีอาเดบีกางบ่มาเชิงกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กูมีอาเดบีกางบ่มาเชิงกันเลยเนี่ยป่วนยืนในที่กู
Azamaho, Mawinji, Ugang Anina, Azan Naranda Kujalaya Jia, Tonarambona, Lakawaka, Namwaji Dagandi, Mawinji, Ugangjiado, Tonarango Lembega, Chosen Layaji de Gomia Lady, Mawinji di Dobamiago, Kumia dan Kuleaji, Nabjedo Danema, Namwaji Gobjaya, Amako Lavdi, Tony Mazenjandi, Salo Vidanago Swatoga, Mawinji, Nabdedo, Chidan Majan Dwali. Twaje Naga, Mwiji, Tapipi Auto Chosen Lai, Mawinji is a donne, Tapai Kanda Quaroi, Nimian Dolan Layaji, Don Chakalima, the Omia, Ajama, Jabti Bioja Tolayaji, Don Neyane, the Lalachi Day, Mawinji Gamadin Chaji, Dropam Yagoda, maybe a Kuleachi Lady, Mawinji, now Tombeka, Aguado Yadi near the Biane, Mouse and Yandi, Mui Ugango, Don't just serve you Pichalaya, Mwiji, Takaria Chojala Bina, Mawinji, Ugane, Levin Bodo, Jabi Nama, Nibodo, Pongliya da jia dua roi. Tana dango yudaya jala ya da jie da jia. Mui yi. Kolong ya ka dua di ibi. Tui miya ba. Enji bo do jala da jie da jia. Ma wen ji di. A jau longa da di mi yi. Mi bo do le jia dua da bi. Ma seng jai nga pui tu la ya li di. Ma wen ji. Ma wen ji mi ni ra be. Kupa te nga le bia. A yi de nga pi kao ni lai da. Ma wen ji. Di ma li. Chau ko ra jia la. Da di dha ma bo bia. Ma wen ji ya ko yi me ya ji. Ma wen ji ma. Mi miyo le ya ji li di. Ma seng jai ma. Mawinji, Puji, me, Puji, laye, Shemakami, Lamakami, Pika, Bazama, the Dodo, Jiju, laye, chili. This is a ji, Jemaku, Kavi, Nadam, Jimmy. Takana, Ajadrima, Mosenjani, Mimi Karin, let Hado, Yibugu, Amaya, Bilaye, Mawinji, Menago, Ye, Ebi, Papian, Biai. Chachan, Lobby, Mawinji, the Tapenta, Chaga, Yellow, Yago, Punyi, G. Bama, Majang, Mawinji, Muji, let the Babi. Kosenja, Kosenja, Jama, Tetra, Babe, Jamago, Patazama. Mawinji Galebia, Cadave, Bama Jabs and Machido Babubia. Ubatane, Akula Mabe. Oh, Dilula, Yababia, Johu, Catan and Piola do Kubatane at Dango Jayali, Mount Saint Jandi, Mawinji and Luchala Lady. Mount Saint Janga, Apia Piago, a dojo Biobia, Mawinji Gale, Hakan Piazulia Chili. How Dava Kubate, Nanka Labi, Go Saint Janda Mapjini, Mawinji Kango Kaibi Dave, Lambating a little Lurore. Kubate, ni cut how lie. We go pita de kizari taza mong. A ku chung ni yadem yung wingali garo. Take panayada, babyo. Dioga hero. Hori dioga, hero in. Go saint janga. Go bate. Come ya, barri chop your ni dale. Mohinji atago kalida. Come ya, jesu matinji ni babia. Yakja de yaw yakwati hamu. Jo lo lida. Dilum hoda rido, piawu makao mabu. Ba maho ya male. Yapi maho busa yayi, yem ye. Tano chimya rama yon yeno. Come ya ten in the low temovia. Alon Joti Bada, Cosenja. Ba, come ya, Badi Ale. Badi Yamale, come ya to a pip yard river. Janago de Lotin, come ya, Mabi, go bate. Kai, don't marieta. Ba, web pip ye, did you go to come ya, say ya, be dabe. Daro, come ya, the bobo, below, say ya, say ya. Janogale at the mabe. Mount Saint Jani, Chakanella, you tadwali. Go bate, ni, mi boma. Lulun talia chido, Mawinji, lago. Jandans was a candilay. Kai, la, twame who. Atin the Rajan Swako Devi, Mawinjile, Yahim Yajaga, like Batwaya Charoi. Mount Saint Jani, Chima, Katado Chadwabina, Kovatendo, Endo Yado Ega, Tamicha Mada, Atado Mingu, Jovia Yugabina, Endo Biangeli. Dingayakan Jalado, Mount Saint Jani, Atanga Kangadini, Yeni Donai Laudin, Allow Time Up Yangeli. Tona, and Chiakanji, Palakalat and Long Borin Tanga, Kovatas and Imanandoni, Pipia Kayabo Miago, Sangala Yaji, Sango, Kamu Chongado, Mimata Yadi. A mother de la Bulay, a needle yola a karma. Come me jongo Pulaya, Mawinji, Minago mia lady. Oh, Mawinji bala. Taimali, Taima. Malokeza, mia le Mawinji.
Tiga kunjung naya kunjibu ada mabe. Ajin tanya ke apa ya? Aku jigo tay anak rabe. Jesus matenya abe. Tu dilu ada mara. Cuma kurang tay ane rabe. Tu tawar ada lu apa ya? Boleh. Babe apa je? Sosong sanjan lu tay nabo. Nibang. Aku lara kerja susah mau. Tiga kunjung naya kerja jauh kunjibu ada me. Mawin jadi mana tahu dalam hidup yang lain. Kunjung naya macam apa mara? Tare aku jiga. Emda memang mau nalu daya lu jare. Hula. Betul ke apa jodoh le? Aku ini rasa kanga, lalu tak mahu dia apa jodoh le? Aku akan ini ramu mungkin le? Tapi mem, belu tapi mem le, cuma sih dah lah. Sih dah apa mungkin? Kau le, tak mampu rasa lalu dah, ya jadi apa? Kau terpaksa macam tu dia lupa, tu yang cuma cuma ni mah? Di mana aku ini? Aku cuma jodoh mem jaga kanga, cuma ye kerja sulle hau de, aku ini ye, nampu ye kerja sulle hau de, di depan kali cerita aku ini. Mengunci di depan gelir depan gu, ada mah topiaya. Atau nasejo, nasa angannya kanji. Kolong ko bawa tau dengu, nubiul lah bawa. Mengelir daya di depan gelir depan gu tu mian lidi. Tuka betul le. Ko bawa daya ni di depan pilih dia kau mah aku jie. Cuma ro tepang tadi daya ye mai mah bo. Pilih dia kau ro atau cabi lo caya le. Tapi mah ko bawa daya emudan lu wabi, engri mah piapu. Tapi mah cuma abo mah. Aku jie ni tengah makin cegarega, nak ada li nyaku rong emjam mah ibu. Di mana ya jaga aku? Tapi faham tak jisu lo? Kau itu ni dah kau mian apa aku dia? Benar tak? Mungkin jilo, lain lain mah, lari lari, mana dia aku pergi? Lengau tu ciri, mana dia aku pergi ada sura? Ya sebab ni lain dia. Mungkin lari, lain mana sura? Aku dia kata tena aku, tu kau mah macam apa aku dia? Ni faham? Di dalam belok lop cendal le? Kau faham apa? Cuma kalau dah cerita ni, belok cima le? Tu kau faham no? Cuma kalau faham jalan mah bo aku dia? Mahu tak? Mungkin sih. Malu buat apa? Oh, aku jadi dah lama malu robau. Cuma cikgu pampir bibi. Aci aku senang mahu mungkin sih. Tuka terasa pahko, kuka paham malah. Lasa aci dah balu pion ni dah. Aku jika le, aku jika kunjungi nabo. Balu kunjungi apa le? Aku jika yoyo, cuma kah teru pion terdah nero tuh ni mahbe. Aku tengah aku jika pion terkah deh mah. Mungkin sih ya. Lain lain mah, lari lari sura terkah papa le. Mahu tak ni? Tiada, ada lama memang dia aku jadi anak mah. Amnya dah jodoh mahu cuci nih, aku jadi dah bawa macam apa lah. Kau faham tak? Mungkin ada tak kulong cuci nih dia, mahu ini? Cuci naya bawa lah. Tuh ni apa biasa saja, sih bima bawa aku jadi. Tuh kata mah aku jadi doma, tidak ni mah be. Mau senjai ni, jodoh dia cakap apa yang dia mahu dia be. Sekurang kurangnya kita minyak lain ni. Papa biasa, mahu ini juga, jauh kunci buat kerja biasa bima hau lah. Jadi tuh cuma aku senjai. Oh, dah dah, di kene tahu jani lah. Hau deh, tahu jani. Tanya ni dia jangan, aku jadi dari mana? Tu lagau nali me? Oh, tu cuit tanya orang sobaro? TV TV, ha ha ha, tu cakap lusa me? Saya dah cak, yang mana orang dah jual lagi mah? Mau senjai ngah? Amu amu jangan lagi jual sudah le, mungkin jadi kau malah ya cili di, tu ni nampu ni, mau senjai le, mungkin jadi alu tu lalu ya lidoi, naya wakan jalan tu mungkin jadi pandu le di, itu lagi, waktu asal naya popja ke dia dah, mau senjai ni mimi yang tu kupar dah alago. Kalau kan nak masam saya ni jenis jeli di, aje mah kau semua lihat jawab je je. Tuan yang ni zau nai mumiya tercium omainga, tak ada yang muka kelimnya benci yang layak si. Yang ni ngan ayu kau di kau bahdeh di bawah malaji. Yang ni zau mah ni wujud yang aje do yang layi, tapi pihdu puo mah saya ini kan jeje ayah kau sosok apa? Mau saya jaya, tapi mumiya aku kerjakan bilai ye. Saya uzi dia yang endu dia yang lebel layak si tapi, endu mau saya jaya dia yang dah si ni. Mawasin jayi ema, takkan asong song jayi. Canggali ni le, ni dong piaya, takkan ada yang tapi omnya ma. Tercecer takkan layak cido, lady. Telong enggalaji, lika dek gua ye thado. Kalaga, lucah ye tuaji. Di lu beninya mesu, dekan ni ramu cah layak me. Mawin jiga, ade cah biasa rabe. Ikuh, dijui petuga samle sura. Cita tiada bahu, ye yoyin tenakali gosuga. Yang omnya gua piaya sesuatu jual layak cie. Sungai adui ma, calon muzium dah kalim nyai. Jiwa aku kalim nyadi, luda aku saya. Yang lain ni bida kedu, tapi yang lain je ledi. Saya nak naji ma, cerita tentang caya bina. Kau nanti cerita lagi aku, tapi pihak telah doa cerita aku caya le. Kau baca ini mungkin jenis adu, tapi yang lain layak sehingga ajar mian aku lagi. Kau baca ma, nama nama nanti dia layak jadi adai. Apa jom lagi aku kalau tak ye, lembut dia mian aku lagi, pihak dari yami. Ni aku mesti dari aje do jauh lagi, pengen jadi. Lain yang hutan ni aku sahul lagi tak kedu, amau yang ni pun juga lari. Lekah ye macam cerita ni, kau nari yang ni dah lekah aku tapi pihak dah lari bi. Mau senjai ni tengah aku, ni yang jual sahul kau, lekah tegu cerita ni. Muka kelim ni aja ni dia aduh ema, muka enji hutan do terang dia,
အပေါ်ဆုံးလေကားတဲ့သူအရောက်တွင်ကလုံးတိုက်ကကျမ်းပြင်ပေါ်သို့ထူထောက်ကြသွားလေသူ့ကြသွားသည်နှင့်တပြိုင်နက်မောင်ဆယ်ညာ၏တနက်မှကြည်စံသည်ထိုင်ခင်းနှင့်မြည်ရွှေထွက်သွားလေရာထိုတဒန်းသည်ကျမ်းပြင်ပေါ်၌လိမ့်သွားလေသည်သို့သောစူးကြသောအလိုက်သောအတန်ကမောင်ပါထေ၏အတန်မဟုတ်ကြီးမိမတယောက်၏အတန်ဖြစ်လေသည်မောင်ဆယ်ညာသည်နောက်မှကုန်ထွက်လာပြီနောက်ကျမ်းပြင်ပေါ်တွင်လူလင်းလျက်ကြည့်သောတ
မောင်စိန်ကြိုင်နီမဝင်းကြီးကိုလုံးကလေးကိုပွေကြီးကမိမိရင်ွယ်တဲ့တွင်ထားလိုက်မဝင်းကြီးသည်ရင်ဘတ်မှတန်ရာကိုလက်တဖက်ဖြစ်ပိတ်လိုက်ရဲ့မျက်နှာကိုကျုံးနိုင်သမျှအစွမ်းကုန်ပြုံးလိုက်နေသည်မဝင်းကြီးကလည်းကိုဖားတဲ့ကိုနေကြမိုးကအင်ကြီးကိုလည်းဝှက်လာပြန်လေကားလည်းခလုတ်တိုက်နေပြန်အချိန်ကလည်းနေဝင်တယောက်ဆိုပြန်တော့အကိုကြီးလည်းသူ့အောင်းမေကြီးပြစ်ချလိုက်မိတာပဲတနားလိုက်နေကြည့
alo lai bi pop yan yare. Toyo salo, badu ma makalo, bedu yarabe. Alo, alo, na lai da. Winya daya biavao, mate nai mau wee, a dego mati bao. Dabi met dayaga emidanjide. Jama mani yara bao, a goji, jama go jama ti bare. Sagama bione, momeji, a goji quit hameno. Giali, go batenga, diabo, dayabja dam yelili, a goji the potaji dadi, a mayavi, a goji apo, nita said di wina lilibe. Dabi met, did the rogangi name boya robuno, a so maro, jigo nana patazama. Eh, hobby, hobby. Papa, pa, papa. Mount Saint Danny, Mawinji, Colonga Lego, Dangers of Patabina, Napu Bingo, Tatamian and Joe Lime. Sakada Bobio Nebbi, Mawinji Dile, Mount Saint Danny, when Eddie, at that Piau Yedwacha lady. Iluda Mugu, Mount Saint Yanga to Jayana, a Tamadori, Moga, Angigo, Wiji de la Duma, Mocha Luzopi Amu, Tema Mijang, Kubatini, Mawinji Duma, Mimini, a local Mini Dumia Pidi, and then the Napier Pia Maso Tabi, Mawinji Pijang de Jiga. လက်ပြားနှစ်ပြင်တွေ့မိမဟုတ်ကြောင်းတနက်နေ့ပြလိုက်ပြီးနောက်မဝင်းကြီးနေမိမိလက်ပေါ်တွင်အသက်ထွက်သွားကြောင်းစသည်ဖြင့်ခုခံပြောဆိုရအမှုမှာမတော်တဆဖြစ်ရသောအမှုဟူ၍အမည်တက်ကဆော်လုံးမှုတနက်လိုင်စဉ်ကိုတင်ဆက်လိုက်သည်မှာတပါမောင်ဆိုင်ကြိုင်အားတရတဲလွတ်လိုက်လေသည်ဆော်လာခမညာကြတော့အကတနေ့တော့နနက်အယုံတက်တွင်သခိုင်းပဲပုံညာကျင်စေသည့်အနီးတစ်စောင်းတစ်ခုနိုင်ဖျားကိုဝှက်ပြုတ်ပြီး
Sabadumia, Mansa teaching and be me chaledy. Toda magazine, Tango and Naja Gogone, Piva Waila. A cup of yap with the agaro, Jaida Gonche Miai, come me to Biabwe Musu, I would to Dolego, Papiapi that I webja barrage. Naja to break that dole, Janita Lay Melo to me barrage. Now a de demi, a dantra bomi, Yopia Zalamia, or Yabomia Naja Nayandre. Let the young go me a root channel, you subscribe to our Lumeno.